Syalom ma di hita saluhutna, martangiang ma hita. Debata Jahowa na marhabangsa di banua ginjang, husomba rohanami mauliate tu Ho, di sude asi dohot holong ni roham na patar tu tongatonga ni ngolunami sahat tu partingkian on. Tuhan, naeng tangihononnami ma hatam, marsaringar ma i di tongatonga ni ngolunami. Sai sesa ma angka dosa pangalaosionnami, holan mangasahon Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Hata ni Debata di hita di bagasan tingki on, i ma na tarsurat sian buku Psalmen bindu 133, ayat 1 sahat tu ayat 3, songon on ma didok disi. Ende hananangkok sian si David. Ida ma, dengganna i dohot sonangna i, molo tung pungu sahundulan angka na marhahamaranggi. Songon miak na hushus di ulu pola mabaor tu mise, tu mise ni si Aron, pola mabaor sahat tu rambu ni angka ulosna. Songon nambur ni Hermon, na mabaor tu angka dolok Sion, ai disi do diparbaga Jahowa pasupasu, hangoluan sahat ro di saleleng-lelengna. Olat ni do sahatna. Topik ni hata ni Tuhan on, parhahamaranggion na rosu. Huria ni Tuhanta, turpuk jamita on i ma ende hananangkok sian si David. Pujipujian di hasadaon dohot haholongon sama dongan. Psalmen 133 on manggombarhon hasadaon dohot haulion ni na marhahamaranggi di bagasan Debata nang dohot sama dongan humaliang, hasadaon na mangkorhon pasupasu na suksuk. Laos songon sada tona tu ganup angka na porsea, asa tongtong di bagasan holong ni roha na manongtong. Ia parpsalmen on, jotjot do disoarahon las ni rohana, laho manjangkon jala manghamauliatehon sude denggan basa ni Debata, marhitehite ende nang tangiang. Suang songon i do nang di turpuk on, marhite ende pujipujian do disoarahon ibana uli dohot denggan ni parhahamaranggion i. Hasadaon parhahamaranggion na nidok ni si David di endena on, ndada holan na samudar manang holan dongan sabutuhana. Alai saluhutna do na porsea di Jahowa. Laos on do na laho sipahebahebaonta marhitehite turpuk on, asa boi tong taparangehon di bagasan ngolunta siganup ari. Na parjolo, denggan jala sonang molo sahundulan angka na marhahamaranggi. Di bagasan ngolu siganup ari luhut do jolma mangkirim di ngolu na gok dame, di parsaoran na rosu, jala holang sian angka parbolatbolatan. Alai nang pe ganup jolma mangkirim di ngolu na gok dame i, sai gok dope angka hamaolon na rongom laho mangambati hadameon i. Jotjot hinorhon ni hadirion, sinadongan, pangkat nang lan angka na asing gabe singkat mabarbar na patubuhon hasesega ni parsaoran. Alai turpuk on tung tangkas do diendehon parpsalmen songon dia do parsaoran na denggan i. Didok ida ma, dengganna i dohot sonangna i, molo tung pungu sahundulan angka na marhahamaranggi. Molo tapamanat hata sahundulan, parpsalmen naeng pataridahon parbue ni jolma manang bangso naung mangolu di bagasan Tuhan i. Sahundulan marlapatan do i songon sada situasi manang suasana roha na sada, jala situasi manang suasana i, i ma di bagasan Tuhan na sinomba ni nasida. Rosu ni parsaoran i dipatudos ma songon hasadaon ni na marhahamaranggi, lapatanna adong roha na rap marnampunahon jala rap pasingkophon di nasida. Sada di bagasan asi ni Tuhan i, ingkon marimbar do bangso ni Debata sian angka bangso na asing na so tumanda Tuhan i. I ma na olo rap hundul alai tahi ni nasida laho patupahon na so denggan. Olo rap hundul jala marsada ni roha alai laho manjehehon dongan na asing. Olo marsada ni roha hinorhon ni ala adong na ringkot di dirina sandiri na laho sibuatonna. Idaon songon na holong, alai holong na marpambuat do rohana. Na paduahon, gombaran uli ni hasadaon na di bagasan Tuhan i. Pola do digombarhon parpsalmen songon dia do dengganna dohot sonang ni parsaoran na rosu i. Adong dua tudos-tudos dibahen. Tudos-tudos na parjolo didok, ia parsaoran na denggan i songon miak na hushus di ulu pola mabaor tu mise, tu mise ni si Aron, pola mabaor sahat tu rambu ni angka ulosna. Aha do hahonaan ni parsaoran na denggan dohot si Aron dohot miak na hushus? Songon naung taboto, ia si Aron i ma haha ni si Musa na huhut mandongani si Musa mamboan bangso Israel ruar sian tano Misir. Ibana ma na gabe sintua ni malim, manang imam besar na sian halak Lewi. Marhite-hite hata ni Debata tu si Musa, dipature do ulos na khusus tu si Aron, jala na mansai uli. Uju diojakhon ibana gabe sintua ni malim di halak Israel. Dimiahi do ibana marhite-hite miak na hushus, jala na arga situtu. Miak i dipangke holan laho manabalhon sada sintua ni malim na dirajumi tohonan na badia na sian Tuhan i. Uju dimiahi uluna marhite-hite miak na hushus i, pola do mabaor miak i tu misena ro di rambu ni angka ulosna. Lapatanna songon i ma nang hinadenggan ni hasadaon di bagasan Tuhan i. Nang pe simajujung ni si Aron na dimiahi, alai mabaor miak i tu bagian na asing ni pamatangna. Songon i do nang une ni hasadaon i. Uju tarpasu-pasu ngolu ni sahalak, taruli do nang na humaliangsa. Ndang mangkorus tu dirina be, alai ingkon rap mandai di pasu-pasu na jinalona. Jala hasadaon i diulosi di bagasan ulos na arga, na uli jala na badia. Lapatanna, parsaoran i diulosi marhite-hite habadiaon ni Debata, jala angka jolma na badia na biar mida Jahowa ma na nilinggoman ni ulos manang asi ni roha ni Tuhan i. Parsaoran na rosu i digombarhon do muse songon nambur ni Hermon na mabaor tu angka dolok Sion. Ia dolok Hermon on i ma sada dolok na tumimbona di Palestina. Timbona 2814 meter. Jala puncu ni dolok on ditutupi salju do ganup ari nang pe di ari logo. Sai marnambur do ia puncu ni dolok Hermon siganup ari. Jala ombun ni dolok on ma na mabaor tu angka dolok na humaliangsa, i ma angka dolok Sion. Ombun manang nambur on gabe sada tudos-tudos na mangalehon halambokon dohot parlinggoman, songon na masa di halak Israel uju di halongonan nasida. Dilehon Debata do ombun tingki arian i asa adong saung-saung ni nasida, jala na mangalehon halambokon di nasida, nang pe mohop situtu halongonan i. Jadi nambur ni Hermon i ma na mangalehon halambokon di angka dolok na asing. Jala nang pe ari logo, alai molo tano na di toru ni Hermon i sai tong do napu hinorhon ni salju na gabe mencair jala turun panapuhon tano i. Na patoluhon, hasadaon i gabe pasu-pasu dohot hangoluan saleleng ni lelengna. Marhite tudos-tudos na dua i tangkas ma taboto tujuan ni parpsalmen manggombarhon parsaoran na uli i. Ia parsaoran i hape ndada na holan tu na ringkot di nasida. Alai marhite-hite parsaoran i nasida taruli las ni roha, suang songon i na humaliang nasida. Songon miak na arga i jala songon nambur ni dolok Hermon i, songon i ma ngolu na masa di Israel uju di harajaon ni Raja David, gok las ni roha, olop-olop, ulaonna dipasu-pasu Tuhan, Sude i dapot ni nasida ala parsaoran dipajongjong nasida di bagasan holong na sian Tuhan i. Jala on ma sitiruon na dipatudu Raja Daud hatiha i. Dimulai ibana do patupahon parsaoran na rosu i di tongatonga ni bagasna asa dipatupa ibana di na ginonggomanna. Asa gabe dohot ma nang saluhut bangso i mangihuthon raja ni nasida. Parsaoran na uli i gabe pasupasu dohot dalan hangoluan na saleleng ni lelengna di angka na manghangoluhonsa. Jala tarida do i uju di harajaon ni Raja Daud, tung tupa do saluhut angka na uli na denggan di ngolu ni nasida, asal ma mangolu nasida tudos tu hata ni Tuhan. Huria ni Tuhanta, di tongatonga ni parsaoranta siganup ari, singgit do hita tu parbolatan dohot parsalisihan. Jala angka i do na jotjot masa di ngolunta, nunga sai hira na tahangoluhon be i, nunga tung maol hita muba sian i, gabe maol ma jumpa parsaoran na uli jala na denggan manang na rosu. Hape ganup jolma nian las do rohana jala hirim do di angka parsaoran na rosu. Alani i ma marhite turpuk jamita on, dipabotohon tu hita na laho sipatupaonta asa taruli di parsaoran na rosu di tongatonga ni parsaoranta, i ma keluarga, huria, nang masyarakat. Diigil Debata do sian hita marhitehite turpuk on, naeng ma nian hita marparangehon pangalaho na denggan tu Debata nang tu donganta jolma. Tapataridahon ma i marhite holong. Holong i ma na ingkon gabe hadirionta, na lohot di ngolunta ganup marsadasada. Tupa ma parsaoran na rosu i molo di bagasan sada ni roha hita, jala hasadaon i ingkon ma tubu sian roha na ias, jala ndang holong na marpambuat. Hasadaon ndada laho patuduhon aha na adong di hita, alai ise do na mian di hita, i ma Tuhanta Jesus Kristus. I do umbahen ingkon di bagasan holong ma hataridaan ni parsaoranta. Ala Jesus pe mambuat holong do jala di bagasan Jesus do dapot holong na sintong i. Alani i taparangehon ma holong na sian Jesus i jumolo sian tongatonga ni keluarganta be. Jala tapatuduhon ma parsaoranta gabe pasupasu di na humaliangta, jala ingkon Tuhan ma na marsangap disi. Dao ma sian hita angka parbolatbolatan, elak ni roha, masisogoan, nang angka parsalisihan. Ai ndang dihalomohon Debata sisongon i masa di tongatonga ni ngolunta. Alani i tapangido ma gogo nang pangajarion sian Tuhan i, laho patupahon lomo ni rohana di bagasan ngolunta. Luhut ma hita ruas ni Tuhan i, tarpasupasu jala gabe pasupasu, manang di dia pe hita maringanan. Amen. Martangiang ma hita. Debata Jahowa na marhabangsa di banua ginjang. Nga tung tangkas Tuhan dipangkulingi hatami hami. Sai pargogoi hami Tuhan, patupahon hatam di tongatonga ni ngolunami. Jotjot do Tuhan hami marbada, na marnahunaon, na marmasyarakat, dohot na marhuria. Asi ma roham ale Tuhan Debata, sai pargogoi hami parohon hadameon di tongatonga ni keluarga, di tongatonga ni huria, di tongatonga ni masyarakat. Mardame ma hami. Parhamaranggionnami, i ma parhamaranggion na rosu. Asi roham Tuhan Debata. Sai patiur langkanami laho patupahon i saluhutna. Tuhan, sesa angka dosa pangalaosionnami. Holan mangasahon Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Syalom.